Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaqsiq bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Sharma sharma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 21-anr nae 24-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Arhu tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq, yarkhaq dar-eu deuq-euq maeqshi bisheuq keuv ghae taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq, shiqbuir lanma-anr yashaq taef-a. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeqnav jav gar noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bijav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer janrtsaq geuf ghaq-euq mirtsa par ghof pov lar-awr, lawr-eu shaer-eu jeq mr-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq aqzaq Erwin nganyaf nirgha gar haw-ir-awr, nirgha gar laqkhaq tiq caer yahaw-euq uqtaf, dawqpae nuir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf cawq ya cawq taf-euq ma. Tsawrhaq khoerdeuq lafkhoer tiq ghaq-aq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu yawmuiq jeq maqaer, maqmuiq-eu jeq maqaer, bimawr laf-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq nurduq maqpov mawrnya-aer shaq gar yamawr-euq ma. Aqyawf-euq nurduq povluf ngae, nganyaf mawqzaq nirgha gar maqya mawrni yawf tsoeq taq-euq mae. Nganyaf mawqzaq-euq maeqshi nuirluf-eu tiq ghaq-anr khawf yawf tsoeq taq-euq lof-aer pyeuf-eu mirnae, nawr uicuiv caev yawq sher. Nirgha-eu maqmawr lar nya laer tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-euq mae. Nuirduq byov-euq khoerghaq ghae maqnarhaq ni doer gar nae-aq laer aerkhof naeq-euq mae. Caev yawq sher laer tiqpov paraer naeq ngae, yawdoer par ngaeqnaeq-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, tsawrhaq khoerghaq caev yawq naeq-euq mae. Khoernar, zanqler paq-aer par pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq par ghof khof lar-awr, aqyawf nae yawf tsoeq naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr, Sarma sarma, ngaq-euq nurduq maqpov mawrnya-euq mirnae, nuima paer-awr yaeqbawq-aer aer-euq nya de. Aqyawfmaf laftsaf tsaf-awr lavtsaq geuf-eu mae. Khoerlof-aer mrdov laf-eu gar ngar sharnoeq-eu ma. Aqdui yawdaef daef-eu garma khoertav, aqdui-euq garma mawrlarni tanqtanq-aer irluf ngae, Kalizaq-anr maqdurni aqcawq-anr kharaer mawf-eu aer-eu jeq pyeuflar nya-eu mae. Khoerlof-aer ngeur nar, aqdui nae yaeqbawq-aer ghae naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar laeqlaw hawr mir-a laer sarju peuq-eu nuima biflaf ni Miqyaer-anr shar-eu tsaq mae. Aqdui-euq uqduq tanq-eu jeq-aq, khoer-euq khoertav jav-eu mae. Aqcawq-anr tsaqler tsanrler ni lavtsaq geuf-eu jeq-anr jeqhuq yamr mae laer aqdui noeqsiq noeqmawr nar-aq, Miqyaer-anr aqdui taqhuiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui khoerlof-aer lavtsaq ghaq ngaejawr, aqdui-aq, mqtav jawr-eu aqdui-euq Aqda naeq-aer tiqbyan ni cawqcawq taf nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yawqha-euq nuima huiq-eu jeq-anr myof anr-awr, iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer aqcawq-anr sharju-eu maqawq nya. Aerkhawf, uqduq tanq-eu jeq maqmr minav-aer, tsaqler tsanr ler-eu jeq-anr jeqhu pov gar nawr geufmawf-eu mae. Iqbax pyaeq-eu jeq loqlar ngae, iqbax pyaeq-eu jeq-anr mrnya ni cawba naeqlaf. Yawqha laeq-ir-euq mir-a laer aerdov-eu jeq-aq, iqbax pyaeq-eu jeq maerlar nya-eu mirtsaq pyeuf-eu mae. Maqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq deuq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, maqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Maqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq byanlar ghaq ler lar.